Arkanor zominot abe sáta fullai aicce, Arkanor zominot abe sáta fullai aicce, edin loti Rohingya hoi duniyaiye sine. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rohingya zoban loi aziya 21 tarík February, onorá báiyain ókkolor miyontú pablik hísabe házir óiyi, onorá báiyain ókkole fúnibo buli acá gorír. Aziya Arjentinar kuthóttu Min Aung Hlaingor sórkar, Daw Aung San Suu Kyi sórkar, dunúare milaiyóre 25 zonoré dóribolla buli warrant goijjé, endilla hoiyóre midiya ókkol, macállah, tabarakallah, hoóñi fúço fán fúçer, fúçer, fúçer bana. Te er bútore main point ore hotá óiye de honnán, ehón añárar bái mastor Tuang Kin sáb, yó uggúa de asé dub mariyóre hoóñsara matát loiyé fán ói giyói, gal gune beng more fán endilla ekkán mamala de asé, Rohingya koumor adde Mog Bormar midiyar miyontú añár bái uar hálotore miyontú aiccé de endilla dahá zar. Añár bái mastor Tuang Kingor gúm hoó de yían uddá sáf gorí fúrai giyói. Tóile zedún baáre activist ókkol asó, biyaggúne fúfong goríyore, añárar bái mastor Tuang Kingore mili zuliyóre, e fózzat ibáttu basai loibolla, e fítena yíanottú basai loibolla, biyaggúne ápe kuni goríbo buli acá gorír. Añár bái mastor Tuang Kinge 103 zonor Min Aung Hlaing militarir sórkaror zimmadar ókkol warrant thók goijjé buli hoi, óila cúrur mazé añárar mastor Tuang Kingor abasottú, Facebookottú, Twitterottú bair ói giyói. Toh akéri mazé saádde 25 zon. Toh 25 zonor mazé NLD gormentor buijjá adde buçí dini zonor nam asé. Yíanor uore ehón de asé becá becí Borma óite NUG hókumot goródde Hawaii hókumot ibá becá becí añárar bái mastor Tuang Kingor uore naras ói giyói. Kiyólla naras óiye de? Añár bái mastor Tuang Kinge nize baze Arjentinar kuthór mazé mamala foóñsai diyé buli hoi, endilla hoiyóre elan gorónor zoriya, tóile NUG sórkar loi, Hawaii sórkar loi, fura Bormar fesulodú zedún asé ín beggúne, midiya beggúne zam mariyóre ferecan dedde hare, añárar bái mastor Tuang Kingore. Toh añárar bái mastor Tuang Kinge zuab dedde honnán, ó NUG hókumot, mor báiyain ókkol, mor bondú ókkol, mor dustiyana ókkol, tuáñra loi añára de uggúa, fúañti tin oul tullé de ére bútore onorá loi añára loi fúañti uggúa accíl noní? Mui de honó NLD gormentor buijjá adde buçílla moddima no goróm. Ítarar nam kiyólla aiccé mui hoói no faróm. Yían óiye de añár bái mastor Tuang Kingor zuab. Ó Rohingya báiyain ókkol, Mog Borma midiya báiyain ókkol, éçe gaa gaa añárar bái mastor Tuang Kinge goijjé de noó ham yían. Goróiya gorí di féille, hókkor uore goijjé de. Ar bad de asé NUG, NUG Hawaii sórkar loi miliyóre Rohingya tin oul tullé de añárar báiyain ókkol, activist ókkol beggúne fúfong gorí, e aziya de asé NLD gormentor buijjá adde buçíre Arjentinattí dóribolla warrant thók goijjé de yíanttú niyalai loibolla buli ze ekkán solla mocára gorér adde ar hotábattára midiyar mazé ór, yían honódin Rohingyar zonogon, Rohingyar pablik ókkole honódin kobul no goríbo. Onorá zodi héndilla zodi añára Rohingyar tin oul tullé de báiyain ókkol, NUG r báiyain ókkol, onorá zodi Arjentinattí buçí adde buijjálla warrant thók goijjé de yían zodi arbar cancel goríbolla zodi onorá kucít adde minnot goró de óile, salilla Rohingya koume abas tulíbo onorálla. Gom gorí kéyal goijjó. Lekin kuçe fásala de de zinis onorá honó pey gorí no faríba. NUG r dada foddada ailé honó pey gorí no faríba. Onorá afosor mamala NUG r báiyain ókkol loi, tin oul tullé de Rohingya báiyain ókkol loi, onorá afosor gunáre onorá kobul goríyore Bormar adde Rohingyar miyontú selendar ói zogói. Kiyólla en hoilé, E Daw Aung San Suu Kyi hoó de íba duniyar uore bicí demak ola maiyafua, bicí bála maiyafua, bicí lumúre adde basaré kúikra nogoríyoré solaibóu de héndila eggúa biçí. Íbaré de asé héndila gom maiyafua buzí, fura duniyaiye íbaré de asé nowa sú ókkol di raikké, hádiya ókkol di raikké, present ókkol di raikké. Daw Aung San Suu Kyi r hé duún present, hé duún hádiya duniyar mozé Mandela uda nofa. Óne náki no? Tóile híin ze duún hádiya faiyé, beggún eggúa, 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 eggúa harí loite, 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 banai íbar tháin adde bazuwa matár zurar fúl no accíl de, ar kiccú no accíl. Kiyólla? Ruáingga koumoré genocide íbaye goijjé de. Militariye yar age genocide no goré. 2015 mozé e Daw Aung San Suu Kyi NLD government aái baade Ruáingga koumoré bekkúa de hótom gorí di félaiyé de. Héto boro eggúa Ruáingga koumor genocide or asami. Híyar baade na híbaye, íba ki nam bore hoó, Min Aung Hlaing sorkar aiyóre íba de eggúa Ruáingga koumor genocide or asami, Daw Aung San Suu Kyi, baade buijjá duní zon. Toi iíne noni ki nam bore order diyóre aijja eto boro mosiyot fura Bormar mozé niyanilo de, iíne order diyóre Arkanor mozé de asé genocide gorá baiyé de, en hoiyóre de asé íbattú power gán hári loiyóre, Daw Aung San Suu Kyi re hanot dóriyóre ziyólor mozé golai félaiyé hone? Min Aung Hlaing. Aziya zodi onorá Tinol Toliya báiyain ókkol, Daw Aung San Suu Kyi dalal adde thabbe báiyain ókkol, aijja íballa warrant tók goijjé Arjentinattú, yíanoré wafes li félaibolla onorá ziyán ekkán minnot adde kucíc gorór. Héçe zodi Tinol Toliya Ruáingga báiyain ókkol zodi onorá pawang gorí Aung San Suu Kyi r mamalaré de asé fiyassi gorí hoñcóriyóre íba bála manúic en hoiyóre zodi onorá zodi yían zodi duniyar mozé zodi lekáleki goró, ó Ruáingga báiyain ókkol duniyar agamata zedún asó, beggúne ki nam bore fustar dóri dóri hórtal goríba. Íba añárar Ruáingga koumor ducmon, e buijjá de buçí. Iíne order diyóre, militari diyóre, añáráre mara baiyé de, Mog Bormar diyóre, Mogor militari adde Bormar militari gola di Ruáingga koumoré genocide gorá baiyé de. En hoiyóre fura Ruáingga guzori uçíba. Duniyaiye dehók. Arjentinar kuthóttu zendila íbaré dóribolla order diyé, héndila ICC ttú yó dibolla beggúne dua goró. Héndila ICJ ttú dibolla héndila beggúne dua goró. E buçí adde buijjáre. Ruáingga hísabe añára onoráre aijjó foijjonto hoóidde onorá héyanot nogoríba. Zodi onorá zodi héyanot goró de óile Ruáinggattú yó basi nofaríba, Allattú yó basi nofaríba, duniyattú yó basi nofaríba. Onorá eddúr óile buzí faijjó buli acá gorír. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.